yanmayanı söndürmeyin. Yanan derken biz yürürken yanıyor. Abi şimdi hepsi çağrılar şey kimseden kalmadı zaten. Yol çalışması vardı. Doğukan vurdu patladı kepçe katakana. Çalışakana Doğukan vurup patladı. Ana boyu. Ana boyu kaldı. Bir saat oldu sonra daha kaldı kesmediler. Ne zamandır doğuyor patlak? Saat oldu, bir saat oldu, bir saat. Bir saattir doğuyor. Ben de yakayım. Hala kazak kırıyor. Evet, daha kaldı kesemediler. Tamam. Yazıla bunu kesemediler kaldı. Cadde üzerindeki araç sürücüleri araçları bulunduğu yerden kaldırın. Ayrıca caddeye de kimse inmesin kalın.